We used the last one yesterday. How come you're having two inside your pocket? This one is not my own now. It's not. I don't use this kind of condom, and you know. It's not, I don't know. I don't know. Okay, so spirit now put the condom inside your bag. Oma, let me help this boy to wash clothes today. No, so you know say I'm a bad girlfriend. Ah. Yes, for self. Ah, what is my hand talking? Ah, money. 1,000 naira. Ah, this boy. And if I ask him, he will say he doesn't have money. Eh? I go cash you today. This one, you keep am for my pocket. Ah, that means I go need to check the rest. So I no go wash. Eh, see money, oh, money, money. Ah, ah, see money. Ah, see another one, oh. Condom? We used the last one yesterday. How come he's having two inside his pocket? You see why I don't trust men? You see why I don't trust men? I don't like relationship. Eh? Men are just liars. Condom inside his pocket. Ah! Baby! Baby! Ah, what is it now? You're asking me what is it? What is this? Inside your pocket. Is this not your trouser? You're looking at it. Is it your trouser? Calm down now. Ah, see me, you are just liars. We used the last one yesterday. How come you're having two inside your pocket? This one is not my own now. It's not. I don't use this kind of condom, and you know. It's not, I don't know. I don't know. Okay, so spirit now put the condom inside your bag, in your pocket. Stop doing as if you're confused. What is this? It's not for me. How do I explain? It's not for me. It's not my own. It's not your own. Then who owns it? Eh? Are you even sure? Come. It's not for me. I don't even trust you anymore. So there's no other one. Search this your pocket sef. Eh? Maybe you are just stupid. You're just, oh God. I see, I hate you. Eh? So, is this how you want to treat me? You never married yet. You're doing all this nonsense. What have I done to you? Calm down now, calm down. Okay, wait now. It's not, I don't. You don't have anything to do. You're very stupid. You're just foolish. Eh? Condom. I don't even know what to tell you, sef. Eh? Why did you do this to me? Eh? Yeah, it's not my own. I don't use this type now. It's not trouser. Eh? Don't even say anything, sef. Don't say anything. Eh? I don't even know what to do. I don't know what to do. Come. See, look at this one. Face of a cheater. You men are all the same, eh? Mama, abeg, no vex. Funny, you mistake carry my trouser wey we take do groomsmen for this guy now. I just see am say your name dey the waist. Where my own wey you carry? But e no dey enter my waist. I dey feel am. Oh God, give me my trouser in. You no look before you dey carry person trouser. You mean that's your trouser? Madam, wait. See your condom. See your condom. Carry your condom. Abeg, go carry your condom. Take this thing away. Carry your condom. No, na, I'm a cheat. No, I'm a cheat. Hey, madam. Sorry. Madam, now. Please, I'm sorry. No dey hold me. I'm sorry. You are dragging me o. No, na, see, baby, if you knew, what would you think? Eh? I'm sorry. Eh, what would I think? Eh, sorry, now, what do you mean? Eh, I won't do it again. Eh? Sorry now. Ah, what a beautiful day. Yeah, I'm sorry. Really hot. The cab man is not. I'm not seeing him. Just wait there. Who is that? Who is that person over there? I don't think he's there. I think we should just wait here. Is that not the cab man? I'm not seeing any cab come. That person over there, is that not the cab man? I'm not seeing anybody come now. Please, I'm not. Will you marry me? No, don't do this. I'm serious. I know you are serious. Don't embarrass me. Look at people coming. Stand up. Stand up. You're embarrassing me. See this guy. I say yes now. Why? Say yes now. Uh-uh. Say yes, say yes, say yes, say yes, say yes, say yes. Uh-uh. Say yes. Say yes. Uh-uh. Say yes. Come on, say yes. Hey, make I hear word for that place there. Hey, man, keep quiet there. Huh? Oh, Achome. Na so una take dey lure people put for wetin dem no wan hear. Una know dem before. Una know their house. Una know where dem for dey come. Eh? Una dey pressure am, dey pressure am, dey go put for depression. Una know whether this boy, e manhood dey work? Wey make this girl no wan say yes? Una know whether this girl pikin still dey the belle? Ah! Old man, what's the meaning of that? Shut up your mouth and dey talk nya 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 nya. Na so una dey talk later now, una come dey waka from church to church. Dem know how many years dem don take dey together. Dem know how dem don take waka their life, and dem know how dem wan take say yes or no. Una come say yes finish now. When dem come dey suffer for house, none of una go come dey there to go carry. Una even know where dem dey stay? Any small thing, person carry ring come out, dey say yes, say yes, say yes. See the way their face be like 5 naira wey dirty. Eh? Una dey say yes. You just come out, you and this your friend come out for there, dey run, dey come, say yes, say yes, say yes. See the one una resemble. Una be like woman and woman, abi na boy and boy, I wan even call it that. Hey, baby girl, you want? No. You no want? Dey go your own, God go bless you. Men no many outside o, no man on ground o. Come Hey, this one o. You wan dey say yes, come down. Na you want am. Epa, leave me o. Baba, men no marry. Oh. Men no dey. Oh. Men marry o. You no go see who marry am o. Oh. Na she say she dey find who wan give am ring. Oh. See, don spoil. My brother, my brother, go find who love you. Make your marriage last o. Oh, Tome. Man know thyself. You don't know yourself. You be mumu. You are a mumu man.